Hansen, Paul Torstenson, Hans Brody Hansen, Samal Johansen, Uni Arge, Julian Johnson, Alan Mörkure ja vaatan, kuidas Tony Uusa läheb osatud äärest ennakule ja ilus terava löögiga täitsa selle palli sooritatud, kuid Mark Poom tegi hiilge tõrje. Väga hea, et Mark Poom Taabi Kauti väravahte on suutnud esimese veerand tunni jooksul siis paar-kolm korda meie meeskonna kindlast väravast päästa. Igal juhul Tony Unson. Ning kõlas väljakohtuniku esimese poolaja. Saarte jalgpall on saanud siis läbi aegade kõige suurema võidu 1990. aastal, kui alistati Austria meeskond 1-0 ja sellest võidust räägitakse tänaseni. Meie meeskond tunneb kindlasti Saarte vastu suurt respekti ja austustega nendega kerge ei olnud ka esimese poole vaate, mida toob kaasa endaga teine poole, kui peaga sai löögile meie number 11 Indrek Selinski. Mees, kes tegelmängijatest on siis Eesti rahvuskoondises löönud seni kõige rohkem väravaid kokku siis 13. Selinskil on tõstab sinna ette viiekast ääre peale ja Alla Mörkure sai löögile, aga pall läks juba 3 meetrit väravast mööda. Ka esimesel poolel paistis Alan Mörkure oma aktiivse tegevuse ja paari tugeva löögiga silma ja näeme otse õhust saadata palli Mart Poomi värava suunas lööga palli juures. Paremal äärel seal varjus ka Kerehkov. Kerehkov nüüd jookseb üle palli. Kristal andis talle hea söödu. Ilus kombinatsioon ja oi ei ulatunud pallini Sergei Oklov-Simson. Igal juhul tuleb praegu meie mehi kiita. Väga kavalasti lahti mängitud kombinatsioon. Näeme, et Kristal annab selle Terehkovile. Terehkov laseb palli läbi karistusala ja oleks natukene eespool seisnud Oklov-Simson, oleks olnud mängus skooravatud. Mikkelsen eksis. Saared ründavad nüüd omakorda läbi Tudi Jonssoni. Alonen võitleb tema vastu. Tuli seda julgestama teda ka Reim. 20 oma vahel. Selinski. Pall jääb Hansenile. Ja kohe kaugelt lõi Hansen peale. Vaatas, et Mart Poom on natuke väravast väljas, aga Poom siiski platseerus hästi. Näeme seda kordust teedud Pääri Saarte meeskonna kapten. Ei midagi ohtlikku ei olnud Mart Poomile. Oma 2000 Pääri Saarte jalgpalluulist on tulnud siis seda mängu siin vaatama ja elavad innukalt omadele kaasa. Näete ise, kuidas elavad Pääri Saarte mängijad meie omadel seljas ja ega nad palju seal liikumisruumi anna. 2-2 praegu lõikva. Tudi Unson läks läbi nüüd. Raio Piiroest lõi ja lõi meie õnneks väravast mööda. Ei tohi niimoodi keskaitsjad eksida. Kui Mörkore läheb ja Pääri Saarte rünnak nüüd jätkub, number 7 Arge senderdab. Jonsson ei ulatunud pallini kolmas rünnak, sest Pääri Saaret jätkavad oma rünnakud. Nüüd vasakult äärel Tsitsiris katab seal. Ja teenisid nüüd Pääri Saarte mängijad siin oma teise nurga lööni. Ülenud on see olnud kaotused. Suurin võik kindlasti siis Austria üle 1-0-90. Aastal. Mörkore mängis Saujaugust puhtalt läbi. Tenderdus ja Poomil oli raskus ja pall läks latti. Mörkore on olnud meile väga suur peavalu nii esimesel kui teisel poolajal. Aga eks vasakkaitse on ka Eestil olnud läbi aegade just suur peavalu, sest enamus väravaid on olnud just läbi vasaku äärte. Paremalt teeb neid ohtlikke löö. Hall Mörkore siis vasakult Paul Torstenson. Käib teise poole ja 22. minut ja taas kõrge kaarega läks palli üle otsajoone. On seal Terehkov, Reim ja Kristal, nagu ikka. Terehkov jookseb üle. Reim lööb kaugelt, lööb väravaa! Fantastiline! Martin Reim avas mänguskoori 3 minutit enne kohtumise lõppu. Eesti meeskond teeb imet. Eesti meeskond teeb imet praegu Pääri Saartel, sest 3 minutit enne mängu lõppu realiseeriti väga efektselt see karistuslöök ja vasakusse ülanurka saatis meie karistuslöökide spetsialist Martin Reim selle palli Jakub Mikkelseni selja taha. Bravo! Annab selle kellele? Annab Ivanna Konnel Proonile. Proonin peaks nüüd kohe varavale lööma. Päris hea situatsioon oli.
endiselt Ivan O'Connor proovin, lööb ja lõi napilt üle lati. Tubli, see oli hea. Ja käed sai veel Jakub Mikkelsen vahele. Ja kas tuleb nüüd Eestile siit teine nurgalööd? Nii on vaatanud seda olukorda veel kord. Tõepoolest näppudega puutus Jakub Mikkelsen seda kasutada. Nurgalöök ja annab seda Marko Kristal. Kristalist ja lõi värava Raio Piiroja. Fantastiline mäng Eesti meeskonnal just mängul lõpus. Ja Raio Piirojale, meie noorukesele Raio Piirojale, tähendas see esimest Eesti koondise väravat. No nüüd oled mängu küll võitnud. Tõepoolest super kohtumine just mängu viimastel minutitel ja Eesti meeskond on saavutanud Euroopa meistrivõistluste valiksarjas Fääri saartel väga tähtsa võidu. Uskumatu on saanud teoks just mängu lõpus surus Eesti meeskond nii nagu jaksas ja kõik see alguse pärast Martin Reimi efektset karitslööki ja väga ilusa värava lõi just Raio Piiro. Ja vaatame kordusest veel kord standard olukord mängiti ilusti. Lahti ja Raio Piiroja tegi Eesti koondise teise värava. Raio Piiroja siis, kellele see tähendas juba neljandat mängu Eesti koondise särgis, tegi lõppseisuks 2-0. Näed, teise numbrid räägivad ise enda eest.